Saluton al ciui, mi unue presentas min. Mi nomigas Muriel, kaj loĝas en nordokcidenta parto de Francio, precize sude de Pluese, keble kelkaj el vi jam venis, jam partoprenis tiun renkontiĝojn. Do, mi trapasis ekzamenon B2 kaj C1 en 2015 kaj 2016, kaj poste proponis instrui Esperanton en mia mezlernejo. Fakte, mi povas montri al vi. Do, tie ĉi vi povas vidi tion, kion mi prezentos al vi hodiaŭ, kiel aspektas virtuala instruado. Fakte, mi spertis tion dum la pandemio, ne nur en Esperanto, sed ankaŭ en mia fako, ĉar mi instruas fizikon kaj ĥemion. Tamen, mi aldonis ĉi tie la portreton de Zamenhof, ĉar temas hodiaŭ pri Esperanto. Je la dekstra parto vi povas vidi kelkajn mesaĝojn de la infanoj kaj poste bildojn, kiujn mi kelkfoje uzas. Do, mi devas aldoni nun, ke mi instruas al junuloj dekunu-dekvinjaraĝaj. Do, ne estas plenkreskuloj. Do, kiel mi diris, mi estas instruistino de fiziko kaj ĥemio. Kiam mi proponas Esperanto-kurson, fakte estas ne deviga kurso. Ni havas kutiman rendevuon unu horo semajne. Ĉi tie estas foto de kelkaj jaroj, ĉar fine de la jaro mi kutimas iri en la urbon por iomete vidi la urbon, paroligi la infanoj, montri lokojn, ŝatatajn lokojn de ili. Do, hodiaŭ jen pri kio mi parolos, tri partojn. Unue, mia propra sperto dum tiu ĉi jaro tiam speciala. Kaj poste kelkaj utilaj iloj, komputilaj iloj, mi multe lernis kaj ne uzis tiujn ilojn antaŭe, sed nun mi povas uzi ilin. Kaj finfine mi montros al vi gravajn paŝojn por virtuale, laŭ mi, por virtuale elturniĝi kaj reciproke lerni, kiam la infanoj ne estas apud vi, sed malantaŭ la ekrano. Kaj estas tute malsama. Do, kiel aspektas virtuala instruado? Fakte en Francio, ĉar mi loĝas en Francio, pandemio ĵetis nin subite en virtuala instruado. Kompare, mi legis studadon pri Ŝangajo, kie matematikaj instruistoj fakte havis iom pli da tempo por prepari sin. Mi klarigas nun. En Ĉinio, jam la 20 de januaro aperis la viruso, kaj jam la 22 de januaro lernejoj fermiĝis, ĉar estis ferioj por la nova jaro. Kaj ili decidis nur denove iri al la lernejo komence de marto. Do, la tutan februaron ili kunlaboris, multe kunlaboris por prepari ekzemple vidaĵojn, kaj poste unu el ili preparis vidaĵojn pri temo, la alia pri alia temo, poste ili interŝanĝis. Tiam ili havis bonan materialon por labori. En Francio, mia presidento, la 12 de marto, annoncis vespere ĉe televido, lernejoj fermiĝos la 16 de marto. Do, ni havis nur unu tagon por prepari nin. Lunde, kiam lernejo fermiĝis, la ministro pri edukado diris laŭte: ni estas pretaj. Fakte, jes, la platformo de la CNED, de la franca CNED, Nacia Centro
pri-educado, la platformo estis preta, sed ni instruistoi fakte ne vere estis pretai. Do unue ni sendis laboron, attendis la laboron de la infanoi, sed quelquefoie estis ocasis problemoi. Quelcae infanoi tutene havis bonan connectilon, ili nur havis etan poŝtelefonon kaj ne povis bone vidi la dokumentojn. Ni multe interŝanĝis kun la aliaj kolegoj. Kiel vi faras tion? Kiel vi faras tion? Fakte ni ne vere estis pretaj. Unue mankis al mi la ligilo kun la infanoj. Do mi rapide kun kolegino spertis tiun virtualan klason por iomete regi ĝin kaj poste proponis ĝin en mia fako fiziko kaj ĥemio. Kaj mi povis pli bone labori kun ili, ĉar mi povis vidi ilin, mi povis aŭskulti ilin kaj aŭskulti la demandojn. Nun al Esperanto. Tiu ne deviga kurso, tiu ne deviga ateliero, okazis ĉiu semajne tagmeze. Do mi decidis konservi la ritmon kaj sendi al ili dokumenton. Do jen la unua parto en Esperanto, propra sperto dum hejmizoliĝo. Jen kelkaj senditaj dokumentoj. Ĉi tie en la prezentaĵo mi aldonis kelkajn aferojn, kiun mi certe konas, ĉar mi ne faris la tuton en du tagoj, mi ne povis fari, do mi prenis dokumentojn. Ĉi tie en la prezentaĵo vi povos poste havi la ligilon en la babilejo kaj vi povos vi mem en via hejmo poste alklaki kaj vidi tion, kion mi sendis al la infanoj. Ekzemple, la ludo Babadum, ili multe ŝatas tion ludon. La ludo Babadum permesas akiri ĝis 1.000 vortojn en Esperanto, sed ankaŭ en aliaj lingvoj. Kaj en mia ateliero mi multe ŝatas paroli pri aliaj lingvoj. Do unu el la lernantoj lernas la italan, la alia lernas la germanan, la bretonan kotopo, do ni multe interŝanĝas pri lingvoj, ankaŭ la bretonan regionan lingvon ili lernas. Do ekzemple, por se kelkaj el vi ne konas Babadum, vi povos alklaki kaj poste vidi kio okazos. Do ĉi tie la canto de bovinoi mi multe usis dum la ĉeesta curso. Fine de la curso estis bona etoso, ili ŝatas tion, ili lernas kiel unu ĝis dek, ili do povas bone kanti. Do mi sendis mesaĝon al ili: bonvolu en via domo laŭte kantu, laŭte parolu esperante, la muziko helpos vin. Compreneble poste mi sendis ege bonan materialon mazi en Gondolando, kaj mi sendis mesaĝon kaj al la gepatroj kaj al la infanoj. Tiu filmeto estas iom longa, sed pli kaj pli, parto post parto, vi povas rigardi, kaj estas ege bonkvalita filmo. Do mi donis tion al ili. Aliaj dokumentoj. Ah jes, mi forgesis diri ion. Fakte, la en Francio la lernejoj fermiĝis la 16 de marto, kaj ĝuste la 16 de marto ni devis akcepti Carlos Pinola el Malaga. Do la demando estis preta, la salono estis tut preta, sed ni ne povis fari tion. Do mi sendis la demandoin al Carlos, kiu tre afable respondis al ni kaj sendis fotoin. Do mi povis sendi mesaĝon al la infanoj. Estas hejm izoliĝo nun, tamen
Vi povas voyagi pere de Esperanto. Carlos ne venis, sed vi nun povas io spekti pri Malaga, pri suda Hispanio. Do estis bona ilo por mi. Mi ankaŭ aldonis alian canton, la canto alo de Adele multe plaĉas la infanoj, kaj poste mi aldonis alian filmeton. Kai tio permesis al mi aldoni kelkajn vortojn, nomojn de bestoj, kotopo. Kaj pli kaj pli, ĉiusemajne mi sendis dokumentojn, mi sendis kantojn, kaj nur mi sciis, jes, mi legis, jes, mi legis, jes, mi ricevis, sed mi ne demandis laboron, ĉar jam la infanoj havis multe da laboro kaj kelkfoje malfacilaĵojn ili havis por trovi dokumentojn, por respondi, por sendi la respondojn. Ili estis streĉitaj fakte. Do unue mi nur sendis informojn. Hejm izoliĝo daŭris. Do fakte mi pli kaj pli sendis. Mi uzis Esperanto hejman vortaron, kial do mi uzis ĝin pro la fotoj. Fakte, per tiu vortaro, infanoj kiuj ne bone konas la lingvon povas tuj fari asocion inter la vorto kaj la bildo sen havi la francan nomon. Do tre gravas por mi. Tiel mi povis demandi al ili fari frazojn, ekzemple en la domo, ĉar ili estis en la domo dum hejmisoliĝo, en la banejo troviĝas. Kaj mi diris al ili: trovu almenaŭ tri aŭ kvar vortojn. En la ĉambro troveblas, kaj ili devis aldoni tri aŭ kvar vortojn. Kotopo, kotopo, en la domo. Tiel ili iomete lernis kelkajn vortojn. Mi trovis tradukon de franca bildstrio, kronŝola viruso. Fakte, la infanoj la tutan tagon aŭdis pri tiu viruso, do pri lavi la manojn, pri diversajn gestojn por ne esti tro proksimaj. Do ili konis la enhavon de tiu bildstrio, do mi sendis ĝin al la infanoj. Kaj je tiu momento mi ricevis proponon de lernantino. Fakte, mi faris virtualajn klasojn en mia fako, fiziko kaj ĥemio, kaj ŝi diris al mi: kial do ni ne faras virtualan klason en Esperanto? Tio ĝojigis min, kompreneble. Kaj mi akceptis tuj. Do mi skribis al la infanoj: mi povas proponi al vi virtualan klason en Esperanto, sed la problemo estis, ke mi ne havis horon en la labor plano de la semajno, kaj kelkfoje ili havis virtualan klason de fiziko aŭ virtualan klason pri la itala lingvo. Do ni decidis fari la virtualan klason mercrede posttagmeze. Tiel ni ĉiuj estis liberaj. Ni ne havis aktivaĵojn pro la pandemio, ni ĉiuj estis liberaj. Fakte, ni ĉiuj estis hejme kaj vere deziris komuniki. La solvo estis virtuala instruado. Do jen al la virtuala instruado, ek al la virtuala instruado. Kio okazas dum virtuala sesio? Fakte, ĉi tie vi povas vidi kopion de mia ekrano, parton de mia ekrano, la suban parton, kaj tio funkcias la Nacia Centro pri Distanca Edukado donis al ni
eblezon por havi virtualan klason, platformon, kiu funkcias kiel Zoom. Kelkaj infanoj proponis al mi, ĉu ni ne faras per Discord, ĉar ili multe ludas per Discord. Mi diris tute ne, ĉar mi havas infanojn, kiu estas dekunu de vinjaraĝaj, do mi devas esti tre atentema pri en la franca RGPD reguloj pri datumoj. Kaj tiu klaso estis la klaso de la mini de la ministra instanzo do bone. Ĉi tie funkcias kiel Zoom, tie ĉi iu infano, tie ĉi alia. Fakte ni povas vidi ĉi tie, ke li havas la mikrofonon, li parolas, li havas la kameraon, la mikrofonon, kaj tie ĉi estas por levi la manon la persono, kiu deziras paroli, povas demandi la parolon. La temoj pri kiuj ni parolis estis do la hejma vortaro, mi jam parolis al li pri tio, ĉar estis fotoj, kaj kiam ni finfine renkontiĝis kaj havis la kontakton antaŭ Esperanto, ni parolis: kion vi faras en via hejmo? Kio okazas por vi? Ĉu bone fartas, Kotopo? Ritualajn frazojn, ĉiu sesio komenciĝis per virtualaj frazoj. Kai ili compreneble quiris, ili parolis pri receptoi, ancao mi parolis pri miai receptoi. Do unu foie mi montris al ili kiel prepari fritoin en la forno, Kotopo, sen sceligi por terpomoin, lavi la terpomoin, Kotopo. Do ili lernis samtempe vortoin en Esperanto kai povis buŝe diri ilin. Ni multe parolis pri verboj en Esperanto, ni povas trovi multe da materialo kun la bildoj kaj la verboj, mi montros poste, kaj mi deziris labori pri ki demandoj, ĉar ni ne estis kune, ni ne vivis la samon, do ni povas demandi al la alia, do mi kun ili studis ki demandojn. La celo estis poste partopreni ludon, kiu vi estas. En Francio preskaŭ ĉi kiam ni estas infanoj, ni ofte ludas tiu, vi havas grandan ekranon kun multe da vizaĝoj, kelkaj virinoj, kelkaj viroj, kaj unu el la infanoj elektas sen diri, kaj la aliaj demandas: ĉu vi estas viro, ĉu vi estas virino, ĉu vi havas longajn harojn, ĉu vi estas ruĝe vestita, Kotopo, Kotopo. Do la demandoj de antaŭe multe estis utilaj, kaj poste mi proponis interagaj ekzercoj. Interagaj ekzercoj estas ege gravaj, ĉefe kiam estas tiu distanca klaso. Ankaŭ mi proponis ekzercon por bone prononci. Eĉ kiam vi estas komencanto, vi devas bone prononci. En Francio tre ofte ni ne prononcas la H, kaj estas problemo por aliaj personoj, kiuj tute ne komprenas tion, kion ni diras. Kaj ankaŭ en tiu platformo virtuala klaso de la franca CNED, ni povis havi babilejon. La babilejo fakte estis nia laborloko, nia eksperimenta laborloko. Ili skribis, kelkfoje eraris, sed estas normala afero dum instruado. Mi ripetis, klarigis, korektis en la babilejo, kaj buŝe ili pli kaj pli prononcis korektajn frazojn. Do bone. La sistemo permesis ankaŭ duopan aŭ triopan laboron en aparta ĉambro. Ekzemple, kiam mi donis al ili tekston por bone prononci, oni ne povas bone prononci, kiam oni estas sep aŭ ok, do duope ili estis en aparta ĉambro kaj ili povis fari dialogon
ili povis exerci bone bone a bone paroli kaj poste ĉiuj kune ni aŭskultis unu la alian. Do jen la materialo, jen la platformo kaj la temoj. Nun dua parto. Dua parto kelkaj utilaj komputilaj iloj. Fakte la komputilo estas nia kerno dum distanca instruado. La komputilo permesas al ni sendi informojn, sendi dokumentojn kaj doni emon reveni al la kurso. La unua ilo estas Vokaru. Mi tute ne konis antaŭ la pandemio. Mi devas aldoni, ke dum la pandemio mi preparis kursojn por miaj fakaj kursojn fiziko kaj ĥemio kaj kolegojn en mia regiono Bretonio. Kolegojn proponis helpon por plibonigi sperton pri komputilaj iloj. Do mi tuj aliĝis, fakte preskaŭ ĉiutage ni povis havi kurson. Ĉu vi deziras kompreni kio estas Vokaro, kio estas tototo? Do mi aliĝis, kelkfoje tri baronoj, kelkfoje nur unu horo, kaj vi povas pli bone kompreni kiel uzi ilojn. Do Vokaro. Vokaro estas facila ilo por registri voĉon. Mi povas fari kaj ankaŭ la infanoj povas fari. Do por montri al ili, mi unue faris, kiam mi havus la prezentaron hejme, vi povos alklaki tien kaj vi aŭdos min, vi aŭdos registraĵon jam senditan al la infanoj. Mi montros la tekston poste. Ĉi tie estas tion, kion vi vidas, kiam vi alklakas Vokaro. Fakte la sagon estas nur por registri vin. Kaj kiam vi estas preta, vi alklakas denove, kaj vi havas elekton sube. Ĉu elŝuti? Vi elŝutas kaj vi havas ligilon kaj vi povas sendi la ligilon, vi povas havi kodon ĉi tie. Estas ege facila por uzi ĝin. Do kiam mi uzis tion, mi montros nun por tio teksto, konata teksto de vi, certe. Do mi skribis al la infanoj, vi povas legi la tutan tekston aŭ nur kelkajn liniojn. Mi ne povas kontroli kion ili faras unue laŭvole. Se ili volas fari pli, ili faros. Ne hezitu, kiom vi eraras, denove legu la frazon. Post via legado vi sendas al mi vian ligilon per retmesaĝo aŭ per nia lerneja retejo. Mi nur kopios ĝin, aŭskultos vin kaj donos al vi konsilojn por pli bone prononci. Kaj fakte mi pensas, ke tiu ilo bone funkcias. Do jen la teksto pri Anna kaj Dennis Turner. Do mi devis kelkfoje klarigi kelkajn aferojn por ili. Ho, kotopo, mi devas fari tion. Do la unua ilo estas Vokaro. Mi konsilas ĝin al vi. La dua ilo mi jam spertis en mia fakaj kursoj. Fakte en fiziko kaj ĥemio sufiĉe ofte mi sendas ekzercojn hejme por ke la lernantoj vidu, ĉu la nocio estas bone komprenita aŭ ne. Do ĉi tie mi serĉis learning apps en Esperanto kaj fakte en Edukado.net mi trovis kelkajn en februaro. Marto Kovacs proponis Brazila fabelo kun pluraj tipaj ekzercoj de learning apps. Ĉi tie learning apps estas por prepari interagajn
exerzoin, porque la lernantoi havu tui la respondoi, au curagiga in messagioin, cae vi mem scribas, se la lernanto successas, vi povas scribi gratulon, au vi bravas, cotopo. Do, learning apps estas ancau generale regulo e protectado da datumoi, do tre gravi por mi. Learning apps ne estas commerza apo, learning apps estas educa, por educado, do tutte taugas por mi. Fakte, je la komenco de la pandemio, learning apps iom fuŝis pro tro da instruistoj aŭ infanoj kiuj venis, sed nun ĉio estas en ordo kaj vi povas uzi ĝin. Do, mi preparis, mi montros, mi preparis du ekzemplojn kaj oni povas, jes. Do, kiam vi havos la prezentaĵon, ankaŭ ĉi tie vi povos alklaki kaj vi povos ludi aŭ lerni aŭ fari la ekzercon. Ĉi tie ili tute ne bezonas skribi, ili nur povas preni kaj meti la ĝustan vorton sur la ĝustan bildon. Kaj ĉi tie ili devas skribi. Mi preparis tion ekzercon, sed mi ne preparis ĉion. Fakte estas komunumo por interŝanĝi, por helpi unu la alian. Do, kiam vi alvenas en Learning Apps, vi povas vidi serĉi ekzercojn. Matematiko, la itala, la franca, psikologio, kotopo, aŭ aliaj lingvoj. Do, mi tuj rigardis aliajn lingvojn, eble mi trovos Esperanton, sed mi ne trovis. Do, mi aldonis. Mi nun, kiam vi iras, vi rigardas aliajn lingvojn, vi trovos Esperanton. La celo estas, ke ankaŭ vi proponos ekzercojn, kiam mi proponis per doni nomon, mi unue scrivis Esperanto, kaj poste vestaĵoj, Esperanto, kaj poste mi ne scias kion. Nu, mi proponas al vi tion meti Esperanto unue, tiel ni povos facile trovi ion, kion, kiam ni serĉas ekzercon. Do, vi estas tre facilaj ekzercoj, do kial do mi ne faris la tuton? Ĉar vi povas unue serĉi ekzercojn kaj vi povas iomete kopii ekzercojn. Vi prenas la ekzercon kaj vi povas modifii ĝin. Do, eble mi ne plu memoras. Mi prenis tiun ekzercon dekstre kun la skatolojn. Mi prenis eble de la hispana lingvo. La bildoin mi ne changis, sed nur mi changis la respondoin, kai mi metis ilin en Esperanto, do la laboro ne estis tro impona, tamen mi havas nun exercon en Esperanto. Do mi konsilas ankaŭ al vi uzi tiun apon, do Learning Apps. Poste, jes, Podofo 24. Kiam ni interŝanĝis dokumentojn kun la lernantoj, bedaŭrinde ili ofte sendis pezajn fotojn aŭ dokumentojn por sendi respondojn. Tiu ilo multe helpas por redukti aŭ modifi Podofo dokumentojn kaj pli facile sendi retmesaĝojn. Multaj aliaj ekzistas. Mi elektis tion kaj mi ĉar mi uzis ĝin. Sed vi povas trovi multe da iloj, kiuj permesas tion. Sed pripensu, diru al viaj lernantoj, atentu, ne sendu tro pezajn dokumentojn. Do, nur tio Podofo 24 tools tre utilas, tamen. Kaj poste, tre, tre grava por mi, tiu ilo nomiĝas Ho Kvin Po,
scribita tiel aŭ tiel kvin. Fakte estas libera projekto, la versio 3.1 en septembro 2020, donc aktuala ilo. Tiu ilo mi trovis en platformo kie mi laboras, Moodle, kaj mi havis kurson pri Hopgvinpo kaj trovis estas genia ilo, mi devas uzi ĝin, kaj mi faris en mia fako fiziko kaj ĥemio, kaj nuntempe kiaj mi ankaŭ faris en Esperanto, mi montros al vi. Fakte tiu ilo vi povas instali plugin etendon por WordPress, Drupal aŭ Moodle. Fakte mi faris mem en WordPress, ĉar mi havas retejon, mi bedaŭras preskaŭ nur en la franca, baldaŭ mi faros ankaŭ en Esperanto. Fakte la retejo estas Armor Esperanto, en tiu retejo vi povas trovi tiun filmeton, kion permesas Hopgvinpo. Jen. Vi povas aldoni al videaĵo demandojn, interagajn resumojn, tekstojn por helpi, kiam la lernantoj spektas ĝin, por ke ili restu atendemaj. Dum la filmo mem ili ricevas demandojn. Do ili ne povas ludi per poŝtelefono, rigardi la libron, manĝi aliajn aferojn. No, ili devas esti atentemaj. Do mi montros al vi nun. Jen. Estas nur kopioj de ekrano. Do ĉi tie estas la platformo Moodle, kie mi laboras, sed vi trovos la saman filmon. Fakte, mi por Esperanto elektis filmeton. Mi ne faris tiun filmeton. Mi elektis filmeton, bonegan filmeton, pri Universala Kongreso 2019 en Lahti, kie mi iris pasintjare. Do mi ege dankas tiuj personoj, kiuj preparis la filmeton, ili certe rekonos la filmeton mem. Do jen kiel aperas la filmeto, kiam la ekzercoj, la demandoj estas preparitaj. Vi havas sube de la ekrano linio. Sur tiu linio vi havas cirkloj. Ĉi tie mi povas vidi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cirkloj. Ĉiu cirklo fakte estas aktivaĵo, kiun mi aldonis. Simpla, tamen aktivaĵo, kiu permesas atenton. Ekzemple, je la komenco de la filmeto, mi nur estas la dua, jes, oni vidas la linion ĉi tie, la dua. Mi demandas, komuna foto okazis antaŭ grandaj skisaltejoj, apud granda lago, malantaŭ grandaj skisaltejoj. Antaŭ la filmeto, eble la infanoj tute ne konis la vorton skisaltejoj. Tamen, kiam ili rigardas la foton, ili povas kompreni pere de la foto. Kaj antaŭ malantaŭ ili konas, ili regas tion, kaj granda lago eble ili konas, do pro tio ili povas respondi. Ĉi tie ili respondis antaŭ grandaj skisaltejoj, kaj ili povas tuj vidi la respondon. Ili ne devas atendi la korekton, kiu alvenas poste. Tuj ili vidas la respondon. Ĉi tie grava alia afero estas tie. Tiu sago, la duo, permesas al la lernanto reiri 10 sekundoj antaŭe. Do se ili ne bone komprenis aŭ ne bone vidis, ili povas denove rigardi. Vi povas do tuj doni respondon aŭ kuraĝigi la infanojn. Ekzemple ĉi tie
oni povas vidi, mi aldonis compreneble, ĉar la demando estis ege facila, do mi diris compreneble, kaj stelo aperas, jes, ili pravas. Kaj alia ekzerco estas ĉi tie, en la tria kopio de ekrano, aldonu taŭgajn vortojn. Ili kune kantis, ni tetetan al vi, okaze de naskiĝtago. Ŝajnas, ke tiu junulo estas tetetan jaraĝa, ĉu ne? Fakte, ĉi tie la infanoj devas bone aŭskulti por skribi la vorton. Se ili ne bone aŭskultis, ili povas agi tiel. La stago permesas reiri denove antaŭe por bone aŭskulti. Kaj ili devas skribi. Kelkfoje nur elekti, kelkfoje skribi. Dependas. Plurajn agojn vi povas aldoni. Do mi kompreneble elektis ne tro longan filmeton, ĉi tie preskaŭ 4 minutoj, sed apenaŭ. Kaj kiam la filmo finiĝas, ili jam pripensis la aferon. Fakte ĉi tie estas pri Uko, estas pri Finnlando, estas pri Esperanta renkontiĝo. Do post la filmo vi povas kun la infano interŝanĝi aŭ proponi aliajn ekzercojn aŭ aliajn demandojn. Ekzemple la lasta demando temas pri konataj personoj en Finnlando kiel Julhavo. Ĉu ili antaŭe jam pripensis tion? Mi ne scias. Mi ne scias, sed mi devas interagi kaj mi lernos. Post tiu filmo ankaŭ mi lernos. La infanoj ne scias tie, ne scias tion. Do, poste, iam mi faros ekzercon pri tio aŭ tio. Mi kompreneble parolis ankaŭ pri Sibelius kaj Väinämöinen. Do, vi povos vidi tiun filmeton kun la demandoj en la retejo esperanto.foro. Poste do mi ege ŝatas tiun ho vinpo kaj mi aldonis ĝin en tiu retejo kaj finfine mi povas krei tiun filmeton en mia profesia platformo Moodle aŭ en mia hobia platformo Armor Esperanto, ĉar nun mi povas. Mi aldonis plugin. Poste, jes, alia ilo estas Canva. Canva, fakte, estas ilo kiu permesis al mi prepari tiun prezentadon. Kaj mi ne bone regis ĝin antaŭ la pandemio, tamen mi faris bondezirkartojn je la komenco de 2020 per Canva, sed mi multe lernis dum la pandemio kaj nun pli bone scias, pli bone regas ĝin. Vi povas aldoni fotojn, vi povas aldoni aplikaĵojn, vi povas aldoni learning apps, vi povas aldoni ligilojn, do eĉ la prezentado estas interaga. Kaj viaj infanoj, viaj lernantoj ankaŭ povas uzi ĝin por fari prezentadon. Kiam vi donas laboron al ili, eble ili povas paroli pri tio aŭ tio. Eble ili povas fari prezentadon pere de Canva. Do, jes, por prezenti tekstojn, aldoni bildojn, ligilojn, ekzercojn kiel Learning Apps, mapon, Google Maps, vi povas aldoni tie vidaĵon. Poste sufiĉas sendi aŭ uzi ligilon. Vi ankaŭ povas elŝuti ĝin en PDF-formato, kompreneble vi ne plu havas interagan ekzercon, kiam estas en PDF-formato. Jen por la utilaj iloj, kaj nun la tria parto. Gravaj paŝoj por virtuale returniĝi kaj reciproke
lerni. La umi aspetta. Do mi povas citie unue paroli pri la testo kaj poste paroli pri la babilejo kaj poste pri tio. Tio estas fakte la skemo de virtuala sesio. Vi havas ĉi tie enkondukon, gravan enkondukon, kaj mi bezonas konekton antaŭ kunlabori kun la infano. Fakte, mi ege ŝatas tion, sed estas en la franca, sen perforta komunikado, vortoj estas fenestroj aŭ vortoj estas muroj. Mi konsilas al vi, estas Marshall Rosenberg, kiu skribis ĝin, kaj temas pri komunikado, kaj en dum instruado vi kompreneble komunikas. Do, la komenco de la sesio estas ĉiam la konekto. Se la infano ne estas preta, vi povas doni ege belan ekzercon. Ili tute fajfas pri tio. Do, la unua paŝo estas konekto antaŭ kunlaboro, kaj poste mi venas al la lasta demando. Kiam la sesio, kiam ni faris la tuton, la sesio estas pli malpli 3 kvaronoj, 1 horo. Mi ĉiam demandas, kion vi deziras aldoni? Kaj kelkfoje venas io, kion mi tute ne imagis. Ekzemple, iu junulo parolis al ni pri donaco de la patrino al li kaj la fratino, ili ricevis etan hundon. Kaj ili multe parolis, ili parolis la alia, ah, kia estas la hundo, to, to, to. Do, mi ne imagis tion. Do, ĉiam estas lasta demando, kion vi deziras aldoni. Kaj en la sesio mem, mi deziras paroligi ilin, kompreneble estas la ĉefa tasko por mi, paroligi ilin. Do, mi povas doni elektojn al la lernantoj. Kiel la teksto por bone paroli, vi povas legi la tutan tekston aŭ vi povas legi nur kelkajn liniojn. Kiam la junulo elektas, li regas li mem, kaj li emas lerni, li elektis. Mi proponas aktualajn dokumentojn ne nur por infanajn bildojn, ekzemple tie. Kiam mi parolis antaŭe pri la ludo, kio vi estas? Fakte la ludo, kiu vi estas, estas kun etajn bildojn por infanoj, kun punktojn ĉi tie, kotopo. Do, mi unue ludis per tiu bildo, kaj poste mi proponis tion al ili. Mi elektis gravajn personojn por mi, kelkaj en sciencaj fakoj, Zamenhof kompreneble, kaj mi estas feministo, do mi havas 6 virinoj kaj 6 viroj. Thomas Pesquet estas grava franco, kiu denove iros en la spaco en 2021. La infanoj multe lernas de Thomas Pesquet en miaj kursoj, en kelkaj kursoj, do mi ŝatas doni ilin en Esperanto ankaŭ. Kaj ili ege ŝatis tiun ludon kun veraj personoj, kiun mem mi elektis. Proponi, jes, en la sesio mi proponas ekzemplojn da vortoj, ekzemplojn da frazoj, por ke la infanoj faru tuj frazojn, korektajn frazojn. En Francio mi ne diras promenigi hundon, mi diras promener le chien. Do, kelkfoje oni povus diri promeni hundon, kaj estas eraro, sed ĉi tie li estas komencantino, sed nun bone parolas. Kial do? Ĉar mi ne klarigis igi al ili, mi montris bildojn kun la persono, kiu promenigas hundon, bildon kun la alia, kiu spektas televidon. Ili havis bildojn, kaj poste mi diras al li:
kai vi kion vi ŝatas fari kai tuj li scias do ili en la babilejo estas eksperimenta parto de nia kurso ili faras frazon ni korektas ni bone vidas ke Ana ĉi tie certe lernas la italan ci tiene lì mi ne lavori se tu poste ci correctis mi ne shatas lavori con topo ili aldonis bildoin char estas por ili pli comprenebla eble do la ci tiene la labor loco ci tiene grava in bildoin por ili kai mi aldonis kuraĝigi ilin per vortoj jes kiam ili progresas mi devas diri al ili, ah, gratulon, jes, bonege. Ĉifoje vi bone prononcis, kotopo, kotopo. Do, per vortoj, aŭ tu jam en kontrolo en Learning Apps, ili povas tuj vidi, ĉu ili bone lernis aŭ ne. Do, ne, mi neniam forgesas la unuan kaj la lastan parton de la sesio. Enkonduko por konekto, kaj finfine, pri tio vi povas vi deziras paroli fine eble ne parolis pri tio antaŭe mi montros rapide kelkajn ekzercojn jes bonege mi montras kelkajn ekzercojn ĉi tie estas konata ekzerco pri Bayesian gondolando elektu inter kiu kiu kia ktp sed ĉi tie mi uzas nomojn de miaj lernantoj ili emas respondi ĉar temas pri konataj personoj. Do mi havas Anais, Azenor, Martin, Lebatis, Kotopo. Kaj ili kelkfoje klarigas inter ili. Kaj ĉifoje unu lernanto diris: Ah, sinjorino, vi eraris. La oka kaj la naŭa estas similaj. Do kial do vi eraris? Kaj mi diris nenion. Alia lernanto diris: Tute ne, ŝi ne eraris. Rigardu ĉokoladkukon. Aŭ ĉi tie je la naŭa kaj duono la substrekitaj partoj estas samaj. Do ili tiel progresas. Do uzante nomojn de mia lernantoj, mi pensas ke estas bona afero por ili. Ĉi tie mi donas ankaŭ ekzemplojn. Mi jam parolis pri tio. Ili tuj faru frazojn. Tiu ekzerco ŝajnas videblas ege simpla. Sed ili permesas multe da parolado. Kiu vi estas? Mi estas. Ĉu ili elektas tie? Ĉu ili mem diras? Mi estas dancistino, konata dancistino, kotopo, kotopo. Aŭ ili rekonas tie. Kia parto povas respondi al kia demando? Kaj ili elektas. Fakte, tiu flago multe helpis min, kaj multe helpis min por paroli ilin, ĉar fine de la ekzerco mi demandis: Kia estas via flago, Anais, vi kiu lernas la italan, kaj vi kiu lernas la bretonan, kia estas via flago, kaj vi kiu lernas la germanan, kotopo, kaj ili sukcesis esti ege feliĉaj. Mi preskaŭ Yes, restas tio. Fakte ĉi tie, ekzerco sen skribado por ili povas trankviliĝi kelkfoje. Mi aldonis bildojn. Do tiel mi ne bezonas iri per la franca por klarigi, ili povas kompreni per bildoj. Mi devas aldoni, ke en nia platformo CNED, virtuala classe, ogni avas blanca tabulon, li povas aldoni tion documenton, cae per scribilo, li povas scribi, li povas fari linio in cotopo, to bonege. Cae en la fino, virtuala instruado, por mi, cio estes virtuala instruado, la unue nepra contacto, la virtuala classe necessas, ni besonas tonon, cae el cameraon, cae bedaŭrinde, ĉiuj ne havis, do ĉiuj ne povis partopreni. Interagaj ekzercoj estas la kerno de la virtuala klaso. Regulaj rendevuoj, jes,
Ciu mercrede ni rendevuis, cae mi devis doni el hili, ciu iela decvara, decsesa, decoca, depende de miai proprai cursoi, por lerni pri aliai aferoi. Cae uno poie mi forgesis, cae mi ricevis messagion, saluton, iec ioma horo, ni rendevuos morgao, oh yes, yes, vi bravas, do mi sentis messagion. Fructedona interchangio, estas vera interchangio, cae mi lernas de ili, mi lernas, ie, cio, Kie ili estas? Ĉu ili regas tion aŭ tion? Do ili lernas ankaŭ babilado pri ĉiutaga vivo. Fakte, en mia fakaj kursoj mi tre ofte parolas pri ĉiutaga vivo en fiziko kaj ĥemio, kion vi faris ĉi-matene aŭ kion vi faras morgaŭ, kion vi faros morgaŭ, sed en Esperanto estas plezuro paroli pri ĉiutaga vivo. Kaj estas kiel en familio, ni parolas kaj tak, jes, mi havas ideon kaj mi povas paroli pri tio. Konsiloj kaj iloj por lernado, demandoj kaj klarigoj. Kiam mi denove iris al la lernejo post la pandemio, ne ĉiuj revenis, sed kelkaj, ili ĉiam diris: mankis al ni klarigoj dum la distanca klaso. Duopa triopa laboro. Mi pensas che estas grava afero ili estis solaj hejme kaj ne povis kunlabori kaj ili ŝatas kunlabori virtuala sesio permesas tion. Fakte finfine estas feliĉaj renkontiĝoj kaj por ili kaj por mi. Kaj kiam estas feliĉaj renkontiĝoj, ili povas denove veni. Jen mi pensas ke mi diris preskaŭ la tuton. Kion mi deziris diri al vi. Ah, lasta afero, kortuŝis min foto kiu mi vidis en gazeto, fakte estis virino el Peruo, kiu estis kun tri infanoj kaj ĉiu matene supreniris monteton apud la lago Titikaka, supreniris monteton porque la infano captu la signalon por havi la distanza en curso. Do mi diris al mi, yes, yes, ja. Tiun virtualan klason estas grava ligo por la infano kaj por la instruistoj. Dankon. Do mi havas demandon ĉi tie, ĉu estas en Francio aliaj lernejoj kie estas Esperanta instruado? Fakte, estas komisiono kiu rilatas al ministero porque Esperanto disvolviĝu kaj ni estas kelkaj instruistoj en mezlernejoj kaj en gimnazioj kiu proponas Esperanton tiel ne devigaj kursoj sed Esperanton al infanoj. Ĉu estas pli? Alors, alia demando, ĉu estas pli proksime de Montpelliero? Kiel vi sukcesis enkonduki Esperanton en via lernejo? Kion vi devas fari por ke instruisto de lernejo rajtu instrui Esperanton? En kiu urbo vi laboras? Fakte, mi tute ne estas apud Montpelliero, mi estas ne en la suda parto de Francio, sed en la nordokcidenta parto, apud Ploiezec. Mi estis ĝis nun en la urbo Guingamp, kaj ĉiam la estroj, mi havis plurajn estrojn, ĉiam la estro subtenas Esperanton, ĉar estas fenestro al la mondo. Mi ne komprenas, kiel ili ne povus akcepti tion. En septembro mi havis novan postenon kaj mi estos en nova lernejo, do mi tute ne konas la infanojn. Mi ne proponos kurson je la komenco de septembro, ĉar tio fuŝos. Mi proponos unue exposizion pri Esperanto, kaj tiel ili povos kio estas tio, kaj poste, iom post iom, mi pensas, ke mi proponos denove kurson. Iu demando, ĉu mi parolas pri TAP? TAP fakte en Francio estas en baza lernejo. Mi parolas pri mezlernejo, do infanoj inter dekunu kaj dekvin jaraĝaj. Ah.
Mi ŝatus scii ĉu al sistemo ankoraŭ funkcias, ĉu eblas prezenti sin por instrui Esperanton. Ah, jes, fakte, kiam mi mem estis en mezlernejo, mi ricevis kurson de Esperanto de Clemento Martin apud Rennes, kiu instruis al mi, do certe, sed prefereble estas jam instruisto. Kiu povas instrui Esperanton, sed mi povas fari tamen. Ĉu asocio rajtas proponi sian laboron por instrui Esperanton en lernejo en kadro de kiu programo, kiu organizas la enkondukon de Esperanto en lernejo en Francio? Fakte, instruistoj, kiu jam laboras en lernejoj aŭ gimnazioj, proponas instrui Esperanton. Sed en mia urbo ankaŭ estas asocio en Gangon, kaj kiam eksterlandanoj venas kaj vizitas nin, kompreneble esperantistoj venas kaj ni kune ĉeestas. En via asocio povas iri en gimnazioj, en lernejoj, kaj povas proponi sin. Fakte, norde de mia departemento, membroj de mia asocio Armor Esperanto, pri kio mi parolis, proponis kurson en privata lernejo en Pampol, en la urbo Pampol, apud Ploiezec, kaj la estrino tute subtenis la aferon, kaj ili proponis atelieron aŭ kurson, mi ne scias, ĉiusemajne. Do provu, iru en la lernejo, venu con personoj de la asocio kaj proponu por unufoje semajne. Mi havas ĉi tie mian retadreson kaj vi povas demandi pri tio. Kiel vi agas por la korektado de eraroj en la virtuala klaso? Kiam da gelernantoj vi havas en via virtuala klaso? Bedaŭrinde mi ne havas multe da lernantoj. Kutime ĉiujare pli malpli 10 infanoj venas al tiu nedeviga kurso, kaj nur 7 infanoj partoprenis la virtualan klason. Por korekti ilin, ni havas la babilejon, kiu tre bone funkcias, ĉar estas nia laborloko, nia eksperimenta laborloko. Ili skribas, mi skribas korekton, kaj ili povas buŝe prononci korektajn frazojn. Do, mi pensas che estis la lasta demando. Vi povas iri en Armor Esperanto por vidi la filmeton kun aldonaĵoj, kaj se laŭbezone vi povas skribi al mi. Mi ege dankas vin, kaj esperas, ke vi ĝuos virtualajn esperantajn renkontiĝojn. Ĝis baldaŭ en vera renkontiĝo, dum vera renkontiĝo. Dankon al vi.